trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. 24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djesabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djesabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Set bo berdura menta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh everyday I eating me Subway Me Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves.com pa mas informashon i oferta di membresia. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. 90 Grado, bo kompas den notisia. Awe nos ta un dushi djamars, 28 di juli. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks. I awe manera semper nos ta bai trese lo ultimo den notisia lokal, internashonal, edukativo i nos notisia positivo. Laga nos kuminsá ku nos titularnan pa awe. E Prome Minister Mike Eman a hasi un bishita na Peru pa asina por presensiá una bes ku nan a pone Señora Keiko komo presidente di Peru. I tambe Rijkswet Hoffa lo ta perhudisial pa Aruba segun profesornan Hulandes. I tambe nos e papia tokante e prioridat na e bos i deseo di e muchanan despues di divorsio. Plan di mayor ta eikinan pa splika nos un tiki mas tokante e paketenan, e strategianan ku nan ta ofresé na mayornan ku ta pasando den divorsio. I den internashonal nos ta bai papia tokante ku Trump ta topa ku Netanyahu i Zelensky segun konfliktonan mundial ta intensifiká. I tambe poderoso temblor di 7.1 a asotá sur di Hapon i ta teme ku lo por tin hopi morto. I den internashonal nos lo elaborá un tiki mas tokante Fujimori di Peru ku ta huramentá awe. I hopi mas nos a kompartí ku boso. Laga nos kuminsá ku nos promé notisia. I den lokal nos lo toka un tiki tokante ku Prome Minister Mike Eman lo ta ayanan na Peru pa mira na Fujimori ku ta ser postulá awe komo presidente na Peru. I den internashonal tambe nos lo toka un tiki mas di e tema. Pero laga nos skucha Prome Minister Mike Eman. Samen met de ambassadeur van het Koninkrijk hier in Peru hebben wij een bezoek afgelegd bij de nieuw gekozen president Fujimori. Het was een aangenaam gesprek. We hebben ook gesproken over de onderwerpen die belangrijk zijn voor de relatie tussen het Koninkrijk en Peru. En ook daartussenin uiteraard ook voor de relatie tussen Aruba en Peru, omdat er meer en meer toeristen ook vanuit Peru naar Aruba komen. En vanuit het perspectief van het Koninkrijk zien wij veel mogelijkheden in het versterken van de relatie tussen het Koninkrijk en, en Peru. Zowel op het gebied van watermanagement, op het gebied van veiligheid, op het gebied van economische ontwikkeling en landbouw. We hebben daarbij ook de mogelijkheid betrokken van een vestiging van Wageningen op Aruba die eventueel ondersteuning kan leveren aan de ontwikkelingen hier in, in Peru. Wat een win-win zou zijn voor het Koninkrijk, voor, voor Aruba en ook voor Peru. Dus we hebben inderdaad dit moment gebruikt om die relaties weer aan te halen en ook duidelijke nieuwe perspectieven voor de toekomst neer te zetten. Dus dat is een zeer productieve gesprek. Nee, absoluut, absoluut. En het was ook heel fijn om de premier hier, juist de premier hier te hebben, om deze boodschap over te dragen, omdat we daarmee heel duidelijk aangeven dat het Koninkrijk zowel in Europa als ook hier in de Cariben present is. En het allerfijnste en leukste was dat de premier het in fantastisch Spaans ook dat gesprek voerde, wat die nabijheid nog duidelijker maakt. Nou, het was een aangenaam en het is uiteraard ook heel bijzonder om te zien, ook weer hier in Peru, hoe het Koninkrijk vertegenwoordigd is met een ambassadeur die veel kennis heeft van alle onderwerpen die belangrijk zijn om het Koninkrijk te vertegenwoordigen. En ook met een hele goede staf. En wij waren ook goed ondersteund door onze staf. Dus het was een hele efficiënte, maar heel goed gesprek. Sekretario General di Ministerio di Asuntu General Robert Candelaria a bisa ku e enkuentro entre Prome Minister Mike Eman i presidente elekto di Peru Keiko Fujimori a habri porta pa mas koperashon entre Aruba, Peru i Reino Hulandes. E tabata tene un eksperensia hopi bunita pa mira kon Prome Minister di Gobièrnu di Aruba a wòrdu aserká dor di Gobièrnu di Reino pa e representá Reino na e momento ku Peru ta mañan presentá su presidente eligí nobo. I awor i huntu ku Prome Minister i embahador di Hulanda nos a sinta i a sera konosí ku e presidente elekto. I e tabata un enkuentro hopi interesante kaminda ku e tabata kompartí di su vishon pa e gobernashon ku ta biniendo. E sinku añanan ku e ta mira el komo un reto pero tambe komo algu ku e kier kontribuí. El a el a indiká ku na diferente okashon el a partisipá na elekshonnan pa e por a asumí e responsabilidat aki. El a trese tambe na un manera hopi habrí kosnan ku pa Peru awor ke ta importante. El a enfatisá hopi riba e parti di seguridat. Kaminda ku nan ta mira ehèmpelnan den Reino Hulandes, komo Hulanda komo pais, pero tambe Aruba pa e sektor turístiko, ku pa nan e ta interesante kon seguridat en general ta algu ku den nos Reino tin un lugá hopi speshal serka nos i ta skor hopi haltu ora nos wak mundialmente i tambe Aruba regionalmente, ku naturalmente pa e parti turístiko e ta hopi importante ku E turista ku ta bishita bo pais ta sinti su mes safe i tambe den Reino pa ku diferente retonan ku Peru ta enkontrando e ultimo añanan ku nan ta spera di por kolaborá ku Aruba i tambe ku Hulanda i nos Reino. I mi ta kere ku ta bon pa nos ta konsiente di osea nos ta bisa tin ora ku Aruba ta e isla mas safe den nos regio pero pa nos realisá ki balor esaki tin pa nos traha huntu kuid'el pasobra ku bo ta mira ku esaki hasta internashonal ta wòrdu rekonosí. I awe ku diferente organisashonnan ku nos a papia ta keda enfatisá ku nan ta atmirá Aruba pa ta un lugá asina safe ku turistanan kier i ta bishitá den den gran kantidat pasobra di e komponente importante aki. Ta algu ku nos mester cherish i tambe kompartí ku otronan kon nos por yuda trahando huntu pa asina engrandesé e aspekto di seguridat i otro áreanan di kolaborashon ku e señora Fujimori a kompartí awe tardi. Kemente ainda ta un bishita hopi interesante i mi ta kere ku pa Aruba i pa Reino tin hopi oportunidatnan ku ta bai presentá na mes. Den mas notisia, e preshon di e bachi di Rijkswet Hoffa ta sigui generá debate intenso, segun Evelyn Wever-Croes. I segun ekspertonan i profesornan di Hulanda mes ta señalá, e kontenido di e lei aki lo resultá perhudisial pa nos isla i nan ta kompartí Tres di e ocho puntonan importante den nan ekspertisio ku nos ku e lider di frakshon mep Evelyn Wever-Croes ta kompartí ku nos awe. Na vários okashon nos di frakshon di mep a pidi konseho na profesornan hulandes riba e trayekto aki. Nos kada un tin nos opinion, pero semper ta bon pa bo tin un sosten di profesornan ku ta hopi sa pionero i hendenan importante den e materia. Asina nos a aserká profesor Elzinga, ku ta un hoogleraar na universidat, emeritus hoogleraar na Universidat di Groningen na Hulanda, i su spesialidat ta área konstitushonal. El a proponé pa e buska mas kolega ku tambe por duna nan opinion riba esaki, pasobra e ta haya ku e kos ki ta biniendo muchu leu. Asina nos a aserká banda di profesor Elzinga e biaha aki profesor Hanske Broekgeest. Siman pasá nos a risibí nan konseho. Awe mi tabata kier a elaborá riba tres so di e ocho puntonan ku nan a konkluí riba dje. Nan ta nan ta hopi krítiko den e konseho aki riba e konseho ku Raad van State a duna. Pasobra nan ta bisa ku Raad van State no a bai sufisientemente profundo den e preguntanan konstitushonal ku mester wòrdu hasí dor di e lei di Reino Hoffa akinan. E promé punto ta ku si Hoffa ta temporal si òf no. No tin niun garantia hurídiko den e lei ku e lei di Reino akinana ta temporal. E profesornan ta bisa ku e lei di Reino ta papia bèrdat di ta temporal, pero ku niun kaminda bo ta mira esei. I manera ku nan ta pensa ta sensiyo. Nan ta bisa, Aruba no por djis sali, Aruba mester pidi pa sali for di e lei di Reino. Ken ta disidí? Un ta Aruba ta disidí? No. Konseho di Minister di Reino na Hulanda tin e último palabra pa disidí. Te asta si Aruba ta kumpliendo añanan ku tur e normanan, ainda bo ta dependé di gobièrnu di Hulanda pa permití bo sali afó i p'esei nan ta konkluí ku e kos ki nan no ta asina temporal. O pakiko e argumento aki ta asina importante? Pasobra Raad van State den su konseho tabata ta krítiko riba algun aspekto di e lei, pero en general e ta haya ku temporalmente por tin un areglo asina di un lei di Reino. E di dos argumento, artíkulo 38, ku ta bisa ku leinan lokal mester aprobashon promé di Hulanda promé ku nos parlamento por aprob'é akinan na Aruba. Profesornan ta bisa ku esaki ta kontra konstitushon di Aruba, e no ta un outoridat ku ta wòrdu duna na Hulanda, keme ta kontra konstitushon di Hulanda i e ta kontra di statuto di Reino. E bestuurlijk akkoord ku nos a firma na binti binti kuatro no ta bindend, e no ta mara ni e gobièrnu nobo ni e parlamento. Dus, segun e profesornan, e consensus, un consensus Rijkswet ta eksigí ku bo tin consensus durante ful e trayekto, di komienso te na final, i einan nan tin nan dudanan. Esei ta e tres argumentonan ku awe mi kier a para keto na dje. Tin ocho argumento, pero mi kier a para keto na e tresnan aki ku mi ta konsiderá esunnan mas esensial. Ku hòfa no ta temporal, nan tin nan duda riba esei. Ku artíkulo 38 ta kontra nos konstitushon i kontra outoridatnan ku Konseho Minister di Reino por haña. I di tres, ku no tin konsènsus den e kaso akinan. Demas noticia, Despues di divorcio, e realidad ta cu hopi bes e prioridad di e yunan ta keda afo. Y pa un desaroyo sano, mayornan mester duna espacio y atencion sincero na locual e yunan mes ta desea y ta sinti. Y pa esaki, e ley di plan di mayor a drenta na vigor prome di mart 2024. E plan aki ta ofrece cuatro diferente intervencion, Adaptá segun e grado di konflikto ku tin entre e eks parehanan. Direktor di e plan di mayor, Michelle Laclay ta splika nos un poko mas kon esaki ta hinká den otro. Kuater intervenshon pa mayornan. Dependé di e grado di konflikto ku e mayornan ta den dje ora ku nan ta bai separá. Nos ta, nos semper a pensa ku plan di mayor mester ta un aanpak holístiko, no solamente e mayornan tin ku haya un guia, pero e muchanan tambe. Den e lei nos a skibi ku e muchanan tin ku wòrdu skuchá. Anto bra paso nos a firma e Verdrag Rechten voor het Kind na binti binti un, Aruba a ratifik'é. Anto bra e artíkulo diesdos ta bisa ku e mucha tin un hoorrecht. Dus e mucha mester wòrdu skuchá. Anto den nos lei e muchanan ta wòrdu skuchá desde diesdos aña dor di e rèchter. Pero na plan di mayor nos ta skucha e muchanan desde kleuter. Nos a wòrdu getrain pa papia ku e muchanan, anto e ora ei den e kombersashon ei nan ta traha nan kleuterplan nan kindplan of nan jongerenplan. Meskos ku e mayornan ta traha un plan di mayor, e muchanan tambe ta traha nan plan. Anto e muchanan ta bisa e ora ei e mayornan nan deseonan pa ku e separashon. Bo por pensa kosnan manera, Mi no kier pa mami ku papi pleita dilanti mi. Of, Si mi haya un regalo di mami, mi lo kier hiba e regalo aki na papi su kas. Of, Ora mi bay keda drumi na papi, mi kier tin un potrat di mami den mi kamber. Kosnan asina. Naturalmente e muchanan por tin deseonan, pero ta e mayornan ta tuma e desishonnan. Pero at least e mayornan tin ku tuma den konsiderashon e sentimentonan di nan yiunan den esaki. Di e tres intervenshonnan pa e mayornan, ku ta family mediation pa esunnan ku mester solamente sinku gesprek, Ouderschap blijft pa e mayornan ku ta den un complexe scheiding. Nan ta haya hopi mas psycho-educatie etcetera. Nos ta papia hopi mas ku e muchanan tambe, usa metodonan di signs of safety, kosnan asina. I paralel solo ouderschap ora ku tin un mayor ausente òf e mayornan tin hopi violencia etcetera etcetera. Loke nos ta wak ta na binti 23 e ultimo lunanan nos a kuminsá i nos tabata tin dies persona ku a inskribí. E plan di mayor tambe ta ricibi peticion for di mayornan cu no ta divorcia, cu ta eigenlijk hunto ainda, pero cu toch kier haña e ayudo. Mayornan tin hopi biaha tin preguntanan over di rol cu nan tin den e bida di nan yiunan. Esaki tambe ta conta pa e welo y e welanan y pa esaki tambe nan tin un plan. Tin mayornan kinan cu Nan no ta den divorcio. Nan ta, nan a, ha, nan a cuminsa pleita ke con ei, anto mayoria di cosnan ta cosnan cu nan ta mane, nan no, nan no, nan no ta haya otro riba e opvoeding di nan yiu. Anto toch nan ta bin plan di mayor pa nos yuda nan cu nan comunicacion, pa nan traha riba e plan di mayor apesar cu nan no a divorcia ainda. Anto bo ta ripará ku tòg nan ta keda ku otro un tempu mas largu òf e separashon ta bai na un mihó manera, ban pone asina. Òf nan ta disidí di keda ku otro tambe. Anto, pero pa esunnan ku awor aki ta kai na estado, nos tin bijvoorbeeld e peuterplan ku ta ku ta pone bo pensa riba, oké, Kiko ta pasa ora ku mi bai un echo? E tata di e yu mag bai e echo ku mi apesar ku nos no ta stima otro mas òf nos no kier wak otro mas? E tata mag di ta na e parto? E tata mag di duna e baby un lechi? E mag kambia e pampers di e baby? E mag. ta ku su baby kiko research ta bisa over di esei. Dus mayornan ta pensa mas i mas over di hey kiko ta e bienestar di mi yiu, kiko ta mas miho pa mi yiu. Ta wak hopi hopi mas e tatanan kier ta presente den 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 nan yiu su bida. Pero tin biaha nan no sa e derechonan, nan no sa e kamindanan pa kana. No solamente tata ta importante den e mucha su bida, pero ful e netwerk di e mucha ta importante den su bida. Vooral e wela i e welonan. P'esei awor aki na Plan di Mayor nos tin un extra produkto ku ta e Oma i Opa Plan. Paso e wela i welo tin ku sa nan ròl den e bida di e mucha i tin ku sa nan grenzennan tambe. Kiko mi mag di disidí riba dje, riba e yu, riba e e bida di mi nieto i kiko eigenlijk mi ta bezig ta overstepping? Aruba ta den e top cinco di mundo pa loke ta trata divorcio cu un promedio anual di 400 persona ta divorcia pa aña. Y pa mitiga e impacto aki, Departamento di Plan di Mayor tin un laso laboral fuerte cu Corte unda ta evalua e y manda casonan specifico pa análisis promé ku e hues tuma un determinashon final. Ku bon relashon ku korte, korte ta manda nos kasonan ku ainda no a yega na un plan di mayor, pasobra kòrda bon, e plan di mayor, an bo no mester di plan di mayor pa bo traha un plan di mayor, bo por download e for di un website. E, pero tin mayornan ku no ta yega na otro pa traha un plan di mayor. Pasobra nan komunikashon ta strained, anto akinan nos ta yuda nan. Nos ta haya mayornan ku korte ta manda nan pa nos ora bijvoorbeeld nan tin nan tin pelea over di omgang. Kuantu dia na tata, kuantu dia na mama, nan no ta yega na un consensus. Òf tata ke rekonosé e yu, pero mama no ta lag'é. Of mama no kier pa e carga e fam di e tata, e kier pa e carga fam di mama. Anto yori corte ta manda nan akinan pa nos intermedia. Ya, den total nos sa cu ongeveer 305 divorcio pa aña na Aruba tin muchanan envolvi. En total ongeveer 400 persona ni ta divorcia pa aña na Aruba. Nos ta den e top five di mundo. Y nos ta wak cu desde e añanan prome cu e ley a worde introduci, E averahe di un plan di mayor ku tabata wòrdu entregá na korte tabata ta kuater, tres. Di tur e kuater shen piko divorsionan, ku tres shen piko tabata ta mayornan, solamente tres a entregá un plan di mayor. Anto, siendo ku desde binti 24, te dus di nos pilot bin ariba, Nos ta wak ku 28 pa aña ta wòrdu entregá. Esei tabata direktor di Plan di Mayor Michella Laclay. E demas notisia, e dinámika turístiko na Aruba no a wòrdu eksperensiá di un forma puramente positivo mas pa tur hende, segun Marjorie Vermeer, komersiante den Kaya Grandi. E impakto di kresimentu aki den Kaya Grandi ta ser mirá i sintí pa algun manera un situashon similar na e peso di un Covid riba e ekonomia diario i e bida di e pueblo. E momento aki ta un momento hopi crucial. Caminda pasobra a gana un premio, anto si bo ta bay haci algo cu e premio si of no. Nos ta papia di e tempo aki mane e tsunami, e tsunami di turismo, e tsunami di overpopulation, overtourism, mane cu tin hopi parti di mundo. Hopi biaha nan no ta wak turista como algo bon mas, nan ta wak e mane un covid. E ta un co cu ta Bini un pais anto e ta kaba ku ful e pais, e ta tum'é over. Pakiko? Paso e ta trese plaka aden, anto tur hende ta kai p'e, anto ora tur e reglanan ta wòrdu pèrdí. Mi ta kòrda den pasado hende ta bisa, Ai, wak e kaya, kon mal e ta. Kiko turista lo bisa? Kiko turista, kiko nos ta bisa? Ta nos ta biba kinan. Dus, e turismo, e palabra mes, e por traha bo i e por kibra bo. Awor. Nos tin e problema grandi di nos gobierno, pasobra un gobierno ta e kuater aña, el a traha bon, el a hasi masha, bin ku hopi idea, anto opnieuw beginnen, e volgende ku bin ta kit'é. Si nos papia loke ta pasando na Aruba ta, e ta asina tristo ku bo no por haya kolaborashon di hende, pasobra tur hende ta bisa, si, pero ta bai bon tòg tin plaka, pero plaka no ta tur kos. E preshon ekonómiko aktual ta obligando hopi mayor pa traha dòbel shift, loke ta laga yunan sin supervishon tambe na kas debí na e karensia di personal i retonan laboral. I pa kolmo e falta di un maneho gubernamental konkreto ta pone mas preshon riba e isla. E ta sigui elaborá. Mane awor ku e problema grandi ku nos tin ta opvang di jongeren. Un mucha ora e hasi diesdos aña ke bai mavo, EPB of whatever ke EPB, no tin hende pa vang e op pasobra mama ta traha no un, dos job. Tata, mi no sa unda nan ta, hopi biaha e tatanan no ta hunga un ròl hopi representativo den e famia. Dus nos ta perdiendo nos, pero tambe nos muchanan. Nos hendenan tin hopi preshon, nan ta yega kas nan ta asina kansá ku nan tin tempu pa papia ku e muchanan. Dus kiko ta bira nos futuro? Por ta esaki ta un storia hopi preto, pero e ta nos realidat. Abo ta djadumingo bo tin bo ta bai misa? No, djamars ta bo dia liber. Awor tin misa, un tin sorry, pero esei ta bo dia. Awor ku nan a bin ku di mes el a nase ku nos a haya un siman di kuarenta dia pa trahadónan di hotel, ku ta dos dia liber. Hopi hende ta wak e manera e ta lo mihó ku por pasa, paso nos no por tum'é mas. Anto e lei ki mes òf e kambio aki a bin di e pueblo. E pueblo a kuminsá papia, si bo ta buska hende pa traha, kiko mi tin pa traha seis dia? No, mi ta traha. No tin hende pa traha, ban buska hende djafó. I den otro notisia, muchanan bou di diesocho aña ta normalmente bou di un permiso di famia, pero na momento ku nan yega edat adulto di diesocho aña, nan ta enfrentá dos kaminda i posibilidat distinto pa loke ta trata nan status legal. Direktor di Dimas, Cathy Paskel ta elaborá un poko mas tokante esaki. E muchanan ku ta, ban bisa e muchanan ku ta bou diesocho, Generalmente ta na Aruba bou di un permiso di famia. Dus na momento cu nan bira diesocho aña, bo tin dos posibilidad. Nan por solicita pa keda studia y keda bou garante di nan mayornan, esey nan den e maneho actual nan por bay te cu bintishete aña. Pero si nan a termina, den e ehempel cu bo a duna, nan por trascende y pidi pa un cambio pa bay traha riba e mercado laboral. Mi ta bay splica tur dos, e esun cu nos ta yama voortgezet gezin, unda cu nan ta sigui studia, nan pone nan a caba EPB, nan ta bay EPI, y e ora e permiso e nanan, ora cu nan ta haye como voortgezet gezin, nan ta hayele cu e posibilidad pa traha. Dus e ora esey ta e maneho nobo desde aña pasa y esey a keda vigente aña kinan tambe. Y si bo ta bisa no, mi a caba mi estudio, mi tin mi diploma, mi ta bay traha, tambe por. E nan a tin dos conan cu lo mi kier remarca riba dje, si e nan tin menos cu cinco permiso, bo lo tin cu pidi un cambio pa labor. Pero si nan tin mas ku sinku permiso kaba, nan por hasi un kambio pa permiso flex, kual ta e permiso ku nos ta otorgando ainda, tambe den aña binti binti seis, na esnan ku tin sinku o mas permiso. E ta un permiso ku si, por ehèmpel, si bo tin sinku aña i bo ta bai pidi di seis, bo por pidi di biaha pa sinku aña i bo ta haye ku posibilidat pa traha na un òf mas dunador di trabou. Nos ta wak ku e personanan no ta pidiendo sufisiente, dus nos lo bai promové mas, pero e ta duna e fleksibilidat ku por ta e persona ta bisa, ey mi ta traha mainta pa kompania X i atardi pa kompania Y, esei ta òf mi ta traha pa un kompania, pero e ta duna e fleksibilidat ey i bo no tin un garante ku tin ku firma pa bo. Bo mes ta pidi e permiso i bo ta kumpli ku bo debernan fiskal via di e dunador di trabounan. i sosial, e premies, via dunador di trabounan ku ta ku ta tuma bo den servisio. Ke men e ta posibilidatnan i i kon ta bisa, maneho ku a pensa riba e tekort ku tin riba e merkado laboral. Nos tin algun proposishonnan mas, manera mi a bisa nos ta bezig den e tanda di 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 konsulta i den for di enan tin kaba algun rekomendashonnan, djesun rekomendashonnan ku nos lo bai presentá na Minister próksimamente i unda ku tambe nos na su debido tempo si esakinan wòrdu aseptá nos lo por anunsiá nan komo kambionan den e maneho di migrashon. I pa loke ta trata empleado doméstiko no tin ningun paro vigente teniendo na kuenta e demanda real di e merkado. I pa duna kontesta lihé na e grito di dunadónan di trabou aki, Dimas ta manteniendo komunikashon direkto i estrecho ku tur e gremionan komersial pa fasilitá e asistensia nesesario. Nos ta den kontakto estrecho ku tur, ku FTA, ku e AHATA, tur e gremionan. Nan ta aktivamente tambe den e feedback session ku nos a tuma pa por traha e app. Dus nos ta spera ku e app lo duna nan tambe un un kon ta bisa un asistencia, un ayudo pa haya mas lihé contacto cu e persona cu ta buscando trabou y cu tin e permiso, por ehempel puente of e tin un permiso di famia of e ta un studiante cu kier traha of e tin firma liber of tambe hasta rubianonan cu ta buscando trabou. Enton era. E e app aki ta kuminsá pa atendé ku e hendenan di Spoor Vier, pero e ta e por ser ampliá i wòrdu usá ku hendenan por topa otro na momento ku ta trata demanda i oferta di trabou. Nos, e manera mi a splika, e lista di esepshon nos lo bai ta ahustando segun ku un ku otro bai, pero mi ta kere ku e lo ta un un hopi lihé pa bisa a amplia lista terwijl ku ainda mi tin por ta 1500 hende ku mi por match riba e merkado. Mi ta sigur ku lo ta bai tin mester mas, esei nos lo bai evaluá na kaminda, pero tene na kuenta tambe ku mi a kabi informá ku nos tin algun proposishonnan pa ku kambio di maneho i den eseinan nos lo tene kuenta ku lokual ku bo ta indiká tambe. Nos tin kontakto ku e departamentonan tambe den tin reunionnan pa tuma lugá den e kadena di stranheria. E ta e ta keda un koperashon, pasobra tin tareanan ku ta surpasá ministerionan i bo tin ku traha huntu. E parti ei di empleado doméstiko no tin un paro riba dje. Nos ta hayando petishonnan pa kuido di personanan na kas i e úniko kos ku nos lo kontrolá ta si e persona ta bin di eksterior awor aki nanan i esunnan ku ta na Aruba Ya, depende e kondishon nos lo por wak si ta trata di un kaso ban pone di salud nos lo por wak pero en prinsipio e regla ta tur hende lo mester bin di eksterior. Pues e ta teniendo debidamente ku kuenta ku e nesesidat aki. Tambe nos ta den kombersashon ku Ouderenzaken i tambe nos ta den koperashon ku e tur e kasanan di kuido Pa wak si via di e pool como a cabi menciona di hendenan cu ta buscando trabou, nos tin tambe alrededor di 75 hende cu a ta diploma pa traha den e casanan di cuido y cu ainda no a logra cera un contrato cu un di nan. Dus nos ta den e hunto cu IOM nos ta den e matching proces pa wak si e ta bira un un posibilidad y tambe den esey hunto cu Ouderenzaken pa wak si ta hendenan cu a yega traha den e Sector pero no ta diploma, con bo por diploma nan na caminda? Contacto cu Ouderenzaken pero e sosten di documentonan nan ta entrega na Dimas mes. Se ta director di Dimas, Cathy Paskel. Y den otro noticia, kibra un record mundial dje cinco biaha tabata un trayecto yen di reto pero di logro. Esaki tabata dedicado na kibra recordnan Egmond Molina kende a comparti E dedikashon i esfuerso tras di su traladonan impreshonante. Laga nos skucha su palabra. Ta un honor pa ta akinan ku boso pa e mural ki. Let's make it short, English maybe a little better. Ok, Abon in San Nicolas. San Nicolas is not an easy place, right? We have a neighborhood of rich um, with refinery. We got uh, street light. We got prison. We got uh, all negative negative things, but also we got the beauty of San Nicolas. Okay, because home of Baby Beach, Rogers Beach, uh, Great Field, our community, our people, we united with friends, with brother, we support each other. Um, nos ta kinan para um, riba un podium global. Uh, we are a population of uh, 110 and with 15 Guinness World Records. Esey ta not even 1%, right? Di aña 1950 te cu 2026 awor aki, Guinness World Record ta otorga 52 mil records. Ok? Si bo pone esey den calculation, it's not even 1%, it's 0.006. Right? O Aruba, un isla asina tiny, asina chikito, nos tin un logro asina grandi, nos tur ta orguyoso. Ami ta y boso tambe, Mr. Kanker. I'm not a speaker, pero prome cu mi kita fi djakinanan, mi kier gradici e personanan cu a wanta mi grounded. right? Which uh, is my grandparents, uh, nan no ta akinan mas ku mi, p'e motibu ei mi a kuminsá. Um, all my friends, my family, uh, when things got tough, they motivate me to continue. It wasn't a easy road, um, mentalmente tur kos ta riba un liña stret, pero nunka no ta bai manera ku bo ta plañ'é. Semper tin obstacles y nos a siña pa pasa over di e obstacles ney y logra locual cu nos a logra. Esei tabata Egmond Molina cu djesinco biaha kibra diferente recordnan mundial di Guinness World Record. E laga nan bai un break, ora nos bin back nos ta bai continua cu mas noticia internacional entre otro cu un poderoso temblor di 7.1 a azota e sur di Japon. Keda cu nos. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan ta ey pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens, nan ekipo di experto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway all night and day. I eating with Subway fresh every day. I eating with Subway all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba, kinan siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal na servisio di bo konfiansa. Bishitá nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, oumentá bo beyesa, mantené bo outentisidat. Y oyentenan y esnan cu ta sigui nos riba Facebook y tambe YouTube di Canal 90 cu por mira nos live na e momentonan aki. Si acaso bo ta scucha nos solamente via radio, mi ta anima bo pa bo subi riba bo Facebook of bo YouTube page di Canal 90 y asina bo ta mira nos live. Pasobra awor aki nos ta bay cuminsa cu nos noticianan internacional y asina bo por mira tambe e imagennan cu nos tin pa comparti cu boso den e noticianan cu nos ta bay papia di nan. Primeramente, laga nos papia tocante Trump cu ta topa Netanyahu y Zelensky segun cu conflictonan mundial ta intensifica. Y awe presidente Donald Trump ta tene reunionnan separa na Cas Blanco cu prome minister di Israel Benjamin Netanyahu y presidente di Ucrania Vladimir Zelensky, mientras cu conflictonan den Medio Oriente y Europa ta keda sin wordo resolvi. E kombersashon di Netanyahu lo enfoká prinsipalmente riba Iran, seguridat regional i esfuersonan pa ekspandé akuerdonan diplomátiko den Medio Oriente, miéntras ku Zelensky ta buska sosten kontinuo di Merka pa Ukrania i progreso pa kaba e guera ku Rusia. E reunionnan ta bin mientras cu Washington ta purba maneha varios crisis nacional y internacional pareu, mientras sosten di pueblo Mericano ta parce di ta bahando, faltando menos cu shen dia pa eleccion di mitar di termino. Today, President Donald Trump is set to meet with Israel's prime minister for the first time since the war with Iran began, and he'll also host Ukraine's president in Washington. It comes as the president is also trying to rally supporters with less than 100 days to go until midterm elections. CBS News' Bradley Blackburn has more from New York. President Trump is set to meet separately today with the leaders of Ukraine and Israel at the White House, with Iran likely to be a central topic. There's a chance we could make a deal. Monday, President Trump said now paused U.S. strikes could push Iran back to the negotiating table. I think uh, there's a good chance that something could happen. And if it does, good. If it doesn't, we go back to doing what we were doing two days ago. Iran says there have been no direct talks with the U.S., though mediators say they've made progress toward getting both nations back to diplomacy. 63% of Americans say the conflict is going badly for the U.S. in a new CBS News poll. On the economy, 78% said the president is not focused enough on lowering prices, which have jumped since the conflict began, while 60% say he's too focused on tariffs. We've been very good to General Motors. At Michigan's General Motors Proving Grounds Monday, President Trump said his tariffs are working. Outside countries and companies were coming in and just robbing us blind. But now all of that is changing because I placed historic tariffs on foreign producers and manufacturers. And he urged Senate Republicans to push through a package of strict voting measures known as the Save America Act before November's midterms. Call your senators and put pressure on them. President Trump says the Senate should stay through August break. Bradley Blackburn, CBS News, New York. E poderoso temblor di 7.1 a asotá sur di Hapon i ta teme ku lo por tin hopi morto. Temblor di magnitud di 7.1, causando daño y creando preocupacion pa hopi victima. E temblor a causa un explosion y un colapso parcial na un centro comercial Aeon Mall, atrapando hende bou di escombro, mientras cu camindanan, brugnan y infrastructura di coriente tambe a keda daña. Personal di emergencia y militar a wordo desplega y alrededor di 300 mil hende a wordo evacua. Oficialnan no a informa problema na e plantanan nuclear den cercania, pero ta adverti cu por tin mas temblornan esta e aftershocksnan den e dianan cu ta bin. A quake so intense that cameras affixed to buildings began to tremble. In Kumamoto, Japan, at 4:27 in the afternoon, an earthquake measuring 7.1 on the Shindo scale hit the southwestern Japanese city. That is the highest level on Japan's shaking scale. The U.S. Geological Survey said it was 6.8 on their scales. The sound of breaking glass and screams could be heard as the quake hit. Several buildings were also on fire, with explosions detonating after the quake. Authorities said several people were trapped in a shopping mall after its second story collapsed, including multiple casualties. The Prime Minister said rescue efforts were ongoing. We are still assessing the number of casualties and the extent of property damage. There are also areas experiencing power outages and fires, as well as damage to roads and bridges and the collapse of buildings. Among the other buildings that were damaged was Kumamoto's castle. Part of its walls fell down, much to the shock of those walking by. The wall started to crumble, with a lot falling from above. How do I put it? I felt as if my body was hovering midair. For a moment, I didn't realize it was an earthquake. It was only when I saw the wall collapse that it dawned on me it was an earthquake. Japan's meteorological agency initially issued a tsunami warning but later lifted it. The nation's nuclear authority also confirmed that its power plants were running normally. Still traumatized by the 2011 Fukushima earthquake, tsunami, and nuclear disaster, Japan remains one of the most seismically active nations in the world. Located on the Pacific Ring of Fire, the archipelago is on top of four tectonic plates. Much of Japan's infrastructure is built to withstand the hundreds of small earthquakes that it weathers every year. But there is always a risk with the big ones. Y awe Fujimori di Peru ta huramenta como presidente. Manera nos a mira caba den nos noticianan local, e Prome Minister Mike Eman tawata di bishita ayanan hunto cu Robert Candelaria y Keiko Fujimori, manera nos a menciona, lo huramenta como presidente di Peru awe, birando e ultimo den un serie di lidernan conservativo elegi den henter Latinoamerica. Ban mira. Keiko Fujimori returns to the presidential palace after 26 years. Her father was the late Alberto Fujimori. She made history by becoming the country's first elected female president. Keiko followed on her father's footsteps, inheriting his political legacy and a nation that is deeply fractured. Fujimori is the 10th president in a decade. On her fourth consecutive attempt, she managed to gather the support of Peruvians who credit the late Fujimori for defeating the Shining Path insurgency and stabilizing the economy. People on the streets are hopeful she will rein in the chaos. She has promised to put an end to extortion so we can work in peace. And just as her father brought order to the country, she will too. Peruvians say Fujimori must deliver results right away. One of Fujimori's most pressing challenges will be to face the El Nino phenomenon. Experts say it is likely it will be severe in the coming months. Already thousands of birds and seals have died. The ocean temperature is at least 6 degrees warmer than usual. Richard Vega says fishermen are already having trouble to make ends meet and demands immediate action. We are affected. It would be very good if they gave us a bonus to provide us with financial support because we've no other means of survival. Partners. Fujimori won the election by less than 50,000 votes. Now she promised to rule like her father, still pledged to distance herself from authoritarian ways. But for the families of victims of the late Fujimori's government, it's been decades waiting for justice. It was a razor sharp win, and many are skeptical she'll deliver on her campaign promise and govern for all Peruvians. Mariana Sanchez, Al Jazeera, Lima. E oficialnan medico na Gaza ta adverti aumento masivo di miskraam. Casi 4.000 miskraam, esta e perdida di embaraso, um, a keda registra den e franja di Gaza durante e prome mitar di aña aki. Segun oficialnan di salud palestino, uh, presumiblemente debi na aumento di stress, condicionnan di bida insigur y trauma. For nearly 10 years, Noha Abu Libda's biggest dream was to become a mother. But during the war in Gaza, the dream slipped away again and again. Forcibly displaced multiple times, living through continuous airstrikes and uncertainty, Noha miscarried three times. I woke up hoping my baby was still inside me. I cried so much because I lost the baby I dreamed about every single day. I want to become a mother. Every time I see my husband playing with children, I start crying. Noha is not alone. Doctors have recorded a dramatic increase in the number of women who don't carry their babies to term. They say unsafe living conditions, exhaustion, and trauma, and not getting enough to eat or drink take their toll. The collapse of the healthcare system has worsened the situation. Nida Isyam lost her unborn daughter because she was unable to leave Gaza to receive specialized treatment. This is the second time she's had a miscarriage. When I asked the doctor why this keeps happening, he told me it was because of the psychological stress we have endured and the severe malnutrition. I lived through terrifying experiences during the war. I was trapped by airstrikes and I inhaled toxic smoke. Many women have lost not only their homes but also their medical records and access to regular checkups. Hospitals are short of basic medical supplies, equipment, and staff, making routine pregnancy care increasingly difficult. تقريبا 70% Around 70% of the lost pregnancies we treated were linked to the consequences of the war and the blockade, including malnutrition, poor hygiene, environmental destruction, and continuous displacement. Without a balanced, nutritious diet, doctors say, as well as regular parental care, pregnant women remain at high risk. Israel's war Is it only measured in the homes and schools it razed, the hospitals it destroyed, the tens of thousands of people killed? But for women like Noha and Nida, it's also measured by the babies they never had the chance to hold. Hind Al Khudari, Al Jazeera, Gaza, Palestine. E cantante David mester bay hues pa morto di mucha muhe di 14 aña. Esaki ta un hues di Los Angeles cu a dicta e cantante David, kende su nomber legal ta David Anthony Burke, e mester wordo huzga pa asesinato di Celeste Rivas Hernandez di 14 aña di edad. Fiscalnan ta alega cu Burke tabata enbolbi den e morto di Hernandez y a presenta DNA, evidencianan fisico y datonan di localidad cu nan ta bisa ta conecte na e caso aki. Nan ta bisa cu e asesinato tabata pa via di un supuesto relacion secreto y cu David tabata preocupa pa su carera musical si esaki mester wordo descubri. E team di defensa di Burke ta nenga e acusacionnan, argumentando cu e evidencia no ta suficientemente fuerte. E caso awor lo bay dilanti pa huicio, caminda tur dos banda lo presenta nan argumentonan. The evidence that showed, and at this point we had to show it by probable cause, but by probable cause, and I would argue by an overwhelming amount of probable cause, and we will eventually prove this beyond a reasonable doubt. It followed the timeline of the interactions between Celeste Rivas Hernandez when she started as a 12 year old, then a 13 year old, then a 14 year old who never got to see her 15th birthday. Because in the intervening time where she had these interactions with Mr. Burke, he engaged in this sexual conduct with a 13 year old repeatedly, over and over again. This came out in text messages that were presented, in videos and photographs that were presented to the judge that showed this sexual activity. Ms. Silverman methodically tracked the timeline of their interactions during 2022, 23, 24, 25 that eventually led to the time where Celeste Rivas Hernandez went over to Mr. Burke's house in the Hollywood Hills on April 23, 2025, and has never been heard of again. The, the one additional consideration is that Mr. Burke now is eligible for death penalty. The death penalty considerations are, are now being weighed. Part of that consideration will be a, any submission that the defense wants to submit to the district attorney's office. It is something that we will consider on whether or not we will seek the death penalty. At this point, the death penalty determination has not been made. Esey ta tur pa nos noticianan internacional di awe. Laga nos continua cu nos noticia educativo positivo awe titula Pale Blue Dot, un perspectiva cu por cambia con bo ta mira bida. Mi ta explica kico nos kier esaki. Un dia di historia, na 1990, laga nos cuminsa ey, e astronomo Carl Sagan a convence NASA pa nan draai e nave espacial Voyager 1 back un ultimo biaha prome cu e abandona nos sistema solar. Y for di casi 3.7 biyon miya leu, e nave a captura un imagen di nos planeta Tera. Y e resultado tabata uno hopi asombroso. Henter nos planeta tabata parce como djis un punta blauw hopi chikito. For di, di, di portret. O meme di un rayo di luz di solo por a mir'e asina. A tur persona cu a yega di biba, tur civilisacion, tur triunfo, tur conflicto, tur soño y tur curason kibra, tabata existi riba e punta aki casi invisibel. Y el a yama e imagen aki The Pale Blue Dot. Si kier trans translate na papiamento, mi lo yam'e un e punta blauw pale, palido. E Sagan despues a refleha riba e imagen aki di loke a bira un di e textonan mas poderoso cu a yega di wordo skirbi tocante e posicion di humanidad den universo. Su mensahe no tabata destina pa disminui nos bida, Pero pa pone esaki den un perspectiva. Ora nos bira consumi pa status, exito, argumentonan of rencor, ta facil pa kere cu nos mundo personal ta e centro di tur cos. Pero, for di miyones di mia leu, fronteranan ta disparce, titulonan ta perde nan nificacion y hasta imperionan di mas grandi di historia ta bira simpelmente momentonan pasahero riba un planeta chikito cu ta drif dor di un cosmo inmenso. Pero en bes di haci bida mustra insignificante, e perspectiva aki por hacié juist mas significante. Si un si e punta blauw chikito aki ta e unico cas cu nos a yega di conoce, anto bondad e ora ta hopi importante. Compasion ta importante. E hendenan ku nos ta stima ta importante. Kada momentu ku nos pasa ta siña, krea i yuda òf simpelmente apresiá bida ta bira mas presioso pasobra nos tempu aki ta limitá. Carl Sagan no tabata pidi nos pa pensa ménos di nos mes. E tabata juist invitá nos pa pensa mas ayá di nos mes. Pa remplasá ego ku kuriosidat, miedo ku maraviyá, i divishon ku un apresio mas profundo pa nos eksistensia kompartí. E siguiente biaha ku bo ta hopi gestrès, yen di strès, ku desepshon òf konflikto, purba di imaginá ku bo ta wak planeta Tera bèk for di e rant di nos sistema solar. Bo problemanan ta real ainda, pero Nan por sinti mas manehabel ora bo mira nan den e konteksto di algu hopi mas grandi. Kisas esei ta e lès di mas grandi di e Pale Blue Dot, esta, ku humildat no ta hasi bida mas chikitu, e ta yuda nos rekonosé kiko realmente ta bale la pena pa duna nos atenshon. Riba e mundu chikitu aki ku nos tur ta kompartí, nos herensia di mas grandi kisas no ta kon importante nos ta bira, pero kon sabí i amabel nos ta skohe pa biba. Bunita item, Pale Blue Dot, un perspectiva cu por cambia con bo ta mira bida. Asina mes, recordando bosonan cu CMB tin su cuatro branchnan rond di Aruba pa asina por brinda bo e miho servicio. Cuts and Curve abrigo di cinco di mainta te cu dies or di anochi. New India Assurance tambe cu seguronan pa auto, cas y compania. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba. Coffee Break brintando bo kòfi geroost aki mes na Aruba, ya ku nan tin e mashinnan, nan ta keda na final di Kaya Grandi. I tambe Optica Moderna, ku ora bo por pasa einan pa buska bo brilnan, bo por buska bril di bista, bril di solo i tambe lens. I Setar, ku ora bo tin bo appnan downloaded, Setar Su app y tambe Pay dot Away pa bo keda en conexion cu nan. Oyendenan masha masha danki pa por tabata un bes mas cu nos. Nos stay back mayan djaranson, djesasor y merdia cu Desi trae control y Karina Wever como producer. Ami ta Jenny Riederks. Te mayan! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djesabra ocho di augustus di dies ora di mainta te cu tres ora di atardi cu hopi actividad manera carrousel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan y hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons y ta completamente gratis. Djesabra ocho di augustus bin disfruta cu henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Setar, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ai cu Setar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Esaki ta Jenny Rey. Como un cliente di New India Assurance, e semper ta sigura y proteha riba caminda. Jenny Rey, prome cu bo subi auto, corda algun tips pa ta safe riba caminda. Ok, bisa mi lihe si boso mi tin cu bay studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridad. Click! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo documentonan ta na ordo. Ok, seguro, rijbewijs y keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text y drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.